Alexelam on nagu energiakaubamaja. Siit saab lisaks söögile ja joogile ka mootorikütust, gaasi ja elektrit. Mõnusalt positiivset energiat jagus hulgaliselt ka tikupoisi kevadlaadale, kus tavapärase laadasumina juures olid kohal ka särtsakad elektriautod. Meil on siin üle 20 täis elektrilise särtsumasina. Kliendid saavad siin tulla, laada külalised, testida, teha proovi, sõitu. Üks on ilusam kui teine ja teine veel ilusam kui esimene. Et tõesti, siin on igasuguses hinnaklassis. Siin leiad endale elektriauto, mis maksab 20 000 eurot. Siin võid leida enda elektriauto, mis maksab ka 150 000 eurot või 180 000 eurot. Tõesti, väga äärmusest äärmusesse igale maitsele. Ja muide, siin samas laadijate taustal saab ka reaalselt teha laadimise esimesed katsetused. Noh, me oleme ju kõik teame, mis moodi käib bensiini diisli tankimine. No enamus inimesi ikkagi teavad. Aga mis moodi näeb välja elektriauto laadimine, seda tegelikult väga vähesed inimesed täna teavad. Elektriautosid sõidab meie teedele täna veel vaid umbes 2800 tükki. Olgu võrdluseks öeldud, et kindlustusega kaitstud sõiduautosid on registris 720 000. Kuigi elektriautod on meie praeguses liikluspildis veel suures vähemuses, näeb särtsumasinaid iga päevaga üha rohkem ja rohkem. Kui arvatakse, et elektriauto on liiga kallis, et ma ei saa seda endale lubada, no siis see müüt on vale müüte. Väga palju on selliseid elektriautosid, kus see hinna vahe, no ütleme näiteks bensiini mudel baashinnana maksab 45 000, ja elekter, täis elekter maksab 50 000, siin on raha vahel 5000 eurot. Ja kui sa arvestad, et hooldusele kulub 75 eurot iga nii-öelda kahe aasta tagant, ei pea iga aasta käima. Ja ütleme, kütusele või elektrile kodus laadides 20 000 kilometrit aastas sõites sul kulub 300 eurot, 400 eurot. Versus bensiini diisliga sõites 3000 või 3500 eurot, siis summa summarum omamiskulud on täna elektriautol soodsamad. Nii nagu iga päevaga tõuseb elektriautode populaarsus, laienevad ka selliste masinate laadimisvõimalused. Muidugi mõista kodus on kõige parem oma auto akut täis laadida, aga siiski, liikudes mööda Eestimaad ringi, võib juhtuda, et autol on pisut lisasärtsu juurde vaja. Ja et teekonna planeerimine ei sõltuks laadijate asukohast, näeb Alexela igapäevaselt vaeva laadimisvõrgustiku laiendamisel. Kuigi kogu see elektriautode maailm areneb igapäevaga meeletu kiirusega, on särtsumasin omamine juba täna nagu elustiil. Tehke see esimene test ära ja te ise saate selle võlust aru ja annate näpu ja see elektriauto tegelikult võtab sult käe ja kogu keha ja siis juba tunned, et miks sa ei ostnud varem endale elektriautot?